Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, Sanqpaq Yeqsur naef Saqdaq nae murjur jur-euq gar yadaq-euq garkawv-anr nae aqdui-anr maeqnaeq laf-eu garkawv mae. Narhaq sher, ardanq bae-eu dawq heulof-aer mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax laer aer-eu jeq-aq, dawqtawvluf yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu gar nae maqaer, maqngeur nar, maqkhageuf-eu gar nae laq laer maqaer, bymq dovlar-eu mae. Aqdir aernar, aryaer huiq-eu tiqjeq-aq, yawqha aqsurghaq le laer maqsiq duq-eu mirnae mae. Teumirnae ngar-aq, aqsurghaq pyeuf-eu le laer yawqhar yawqha yawmuiq-aer yasiq duq mae. Yeqsur naef Saqdaq nae murjur jur-euq jeq-anr yadaq ngae, aqyawf yawqhar yawqha aqsurghaq le laer siqduq-eu mirnae, Saqdaq nae murjur jur-eu jeq-anr daq-eu mae. Aqdui yadaq-euq murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr khawf, Yeqsur daq haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax tiqpawf-iq maqmr-aq. Aqjeq mirnae aernar, Jarlif lafkhoer aer-eu, aqyawf-aq, aqdui-euq pirma yawhuiq ghaq pyeuf-awr, yawqjeq navluf-anr shaqkeuv daqkeuv haw-euq ghaq pyeuf-eu mae. Teumirnae, aqdui ghaq baq-eu jeq-anr ghawqshaq maqgaq nya-eu maqngeur-a. Aqyawf yawqdzer dzaq-anr navluf shaqhaw daq haw-euq mirnae, aqdui yadaq luf-eu jeq-anr mawr ngae, aqyawf aqdui-anr cawba naeqlaf nya-eu pirma yawhuiq ghaq pyeuf-eu mae. Aqyawf-aq, murjur jur-eu yawqjeq navluf-anr yadaq keuvjir haw-euq mae. Aerkhawf, aqyawf-aq, iqbax maqmr-aq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui yadaq-eu lof-aer Yeqsur khawf murjur jur-eu gar daq-euq mae laer aer-eu heu-aq, aqjeq aqjox-aer yadaq-eu gar aer-eu nga. Yeqsur aqdui lof-aer yawqha aqsurghaq le laer yawqduq maqbi baw ni tser mr haw-eu gharduq murjur jur-eu jeq-anr yadaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha aqsurghaq le laer ngaer-awr maqjan-eu heu-aq, iqbax hawr-eu murjur jur-eu jeq dawqtawvluf-eu dawqpaeq duqpur pyeuf-eu mae. Yawqha aqsurghaq le, ngar Kali-anr jan-eu Kalizaq tiq ghaq pyeuf-eu le, Kali nuikhanr shir-eu jeq maqngaer ni ngar yamr-a laer maqjan ni daef-eu tsawrhaq tiq ghaq heulof-aer pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Morseq hawr-eu Aqloq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr sheuqghae ngae, aqjox-aer pyeuf dzeur yaf-euq garkawv, Bawrtsanq sanqbof yawhuiq 20 yawnyir 7 hawr 12, yawhuiq 20 yawnyir 7 hawr 12-anr keuvni hawsher. Morseq aqjeq baqdanae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr maqya urkeuv lerni, Yawrdaq lawrbaq maqya caevler ni, nyiq maernmr luf heubaq-anr zir ya jir yaf-euq nga. Morseq yawqha aqsurghaq le laer ngaer-awr ghaq baq ir-euq baqdanae, murjur jur-eu jeq-anr maqghaqler-aer, Irsaqleqlav tsawrhaq khoermyavni ghae-eu maeqshi, Miqyaer-euq muiq-eu shawr-eu baoq-anr yawzeu maqbaw ni mrlaeq-euq mae. Narhaq sher, heulof-aer mae. Sanqpaq Miqyaer Morseq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Dawqma sarjax banqkeuv maeqshi jav-eu gawqyoeq yur-awr, nawnyaf nmr Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr kuruiq-awr, aqyawfmaf dawqtawvluf-eu maeqshi, khoergar jav-eu khaqlo khoershiq-anr dawq ngaeqnaeq-awq. Khaqlo khoershiq-anr nae ircuf yoerdov le taef-a. Dawq ngaeqnaeq laer aernaeq-eu taefmae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq hawr-eu aqyawfmaf-euq jeqzaq deuq dawqtawvluf gharduq, khaqlo khoershiq-anr nae ircuf bi yaerdov le-awq laer aernaeq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer nae dawq bif-eu lof-aer, Morseq dawqma sarjax banqkeuv maeqshi jav-eu gawqyoeq khoeryoeq yurlaq ler-eu mae. Miqyaer nae aernaeq-eu lof-aer, Morseq hawr-eu Aqloq, aqyawfnyaf nmr Irsaqleqlav tsawrhaq dawqtawvluf-anr khaqlo khoershiq jav-eu maeqshi kuruiq-awr, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq armaf deuq-anr aernaeq-eu, Puiq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-euq maeqshi, nawmaf dawqtawvluf-eu gharduq, khaqlo khoershiq-anr nae ircuf yabi yoerle ta lor laer aer-eu mae. Khoernar, Morseq gawqyoeq cawqja-awr, khaqlo khoershiq-anr nyiq laf juif ghae-eu mae. Morseq nae mrlaeq-eu heugar mrlaeq-eu mae. Miqyaer Morseq-anr gawqyoeq nae juif laer aernaeq-eu maqngeur-a. Dawq ngaeqnaeq laer aernaeq-eu taefmae. Aerkhawf, Morseq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Puiq-eu tsawrhaq deuq-or, ngar nawmaf-euq gharduq khaqlo khoershiq-anr nae ircuf yabi yoerle taq lor laer aer-awr, ghawqyoeq cawqja-awr khaqlo khoersiq-anr nyiq laf juif ghae-euq mae. Aerkhawf, ircuf lawrgawv lof-aer yoerdov le-awr, tsawrhaq khawf jeqzaq khawf yadawr-euq mae. Sanqpaq Miqyaer aqyawf tiqjeq aer nar, Morseq khawr-eu Aqloq tiqjeq mr-euq mirnae, Miqyaer aqnyaf nmr-anr nuima maqsar-aer aer-eu, Nawnyaf nmr-aq, ngaq-anr jan-eu maqbyan maqloq-eu lafkhoer, Irsaqleqlav tsawrhaq heumyavni ghae-eu maeqshi, ngaq-euq muiq-eu shawr-eu baoq-anr yawzeu maqbaw-eu mirnae, tsawrhaq heudeuq-anr bif ma laer ngaq nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq lafkhoer, nawnyaf nmr aqyawfmaf-anr maqpar yasheuq ur ghae mae laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar hawngae, aqdui-anr byacaevni mawrlar-eu mae. Aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqha aqsurghaq le laer maqjan-eu heu-aq, iqbax khawr-eu murjur jur-eu gar-anr ga anr ir-eu dawqpaeq duqpur pyeuf mae. Morseq gawvma caevjir-euq garnae gawvyaq-anr maqcaevler nya-eu lof-aer durni, teubaqda nae Miqyaer nae sarjax dzaqtaq-euq mirkhanq-anr maqya ur keuvler-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv heu-aq, aqdui dzawgeuf duq pyeuf mae. Yanr-awq. Maqyanr nar, aqdui khawf Miqyaer nae aqdui-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq maqbi yani lavcoeq lar nya-eu jeq pyeuflar nya mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, maqyanr nar, nawmaf-euq lafkhoer tiqghaq na maqjan-eu nuima yawdoer anrlar-awr, daef-eu Miqyaer-anr nae ghawq-ir nya-eu bawmr de. Yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-awr, Kali naeq-aer gm-eu mirnae ya-eu ghaq-anr ghoe-awr nae maqngeur nar, naef saqdaq murjur jurlar-eu gar yawmuiq-aer tiqghaq-iq maqghaqler nya-a. Aerkhawf, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq le laer siqduq-awr, Kali naeq-aer gawf-awr, Kali naeq-aer gm-awr deuv nar, deuv ghaq nya mae. Pirlirpiv yawhuiq 4 yawnyir 13, yawhuiq 4 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Ngaq-anr ghaq bifnaeq laf-euq Kali-anr ghoeghoe-aer ngar dawqtawvluf mrnya sharnya ma laer aer-eu mae. Jarlif heudeuq-anr khawf ngae, yawqha aqsurghaq pyeuf-eu laer heugar maeqnaeq laf-euq byacaevni mawrlar-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqdaq Yeqsur-anr khawf, yawqhar yawqha siqnya nga laq laer tser mr haw-eu mae. Murjur jur-eu ghaq aqdui-anr tiqjeq na yawmuiq maqngeur nar-aq, yawdoer bimawr lar-eu laer pyaev tser mr haw-eu tiqjeq pyeuf-eu mirnae, murjur jur-eu jeq-anr lawqhaw-eu jeq-anr yadaq ngae, yawqha aqsurghaq pyeuf-eu laer byacaevni siqlar mawrlar-eu mae. Teumirnae, Miqyaer aqdui-anr yawqha aqsurghaq le laer bimawr dmq mawf-eu mae. Yawjeq majeq-aer ngae, micaer siqtaf-eu khaqlo-anr sharnoeq haw. Micaer siqlo-aq, micaer-anr lavcawv-eu khaqlo maqngeur-a. Micaer bi tavlarni micaer siqtaf-eu gharduq gardanr coeq mae. Teugar durni, murjur jur-eu heu khawf, aqdui-anr lavcawv-eu laer maqngeur-a. Aqdui-anr lavmuiq-eu laer keuvle-eu mae. Miqyaer aqdui-euq gharduq ardzaeq maqbi dzeur ni bibuq ir-eu garma khawf bidanr-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 10 yawnyir 13, yawhuiq 10 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, nawmaf-anr keuvle teurle-awr yadaq-eu murjur jur-eu jeq-aq, tsawrhaq maqdaq haw-euq murjur jur-eu jeq bi keuvle-eu maqngeur-a. Miqyaer sarjax yif-eu mirnae, nawmaf maqdaq coer-eu murjur jur-eu jeq nawmaf-anr maqbi keuvle-a. Murjur jur-eu jeq keuvle ngae, nawmaf maqbaf coer maqpi coer-eu khavbae, khavbaf maqbi baf maqbi pi-a. Baf coer pi coer ni buq-ir nya-eu garma shardanr taq-euq mae. Murjur jur-eu jeq-anr yadaq ngae, maqbi lavcawv, maqbi lavmuir ni, maqbi lavca ni, lavmuiq te laer ngeur nar, yawqha Kali-euq lafkhoer aqsurghaq te laer siqnya-awq. Miqyaer naeq-aer cawqcawq-eu nar, ghaq khawr-eu baoq ya-awr, murjur jurlar-eu gar yadaq-eu gar nae buq-ir-awr, naef Saqdaq-anr ghaqler-eu garma pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 4 hawr-eu Lurkaf yawhuiq 4 lafkhoer, naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur-euq garkawv boftaq-euq mae. Saqdaq Yeqsur-anr smr jeq mur-euq lafkhoer nyiq jeq-aq, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar laer aernaeq-eu teu-aq, naef Saqdaq Yeqsur-anr yawqhar yawqha siqnya nga laq laer tser mr haw-eu jeq pyeuf-eu mae. Yawqha aqsurghaq le laer siqduq-awr ya-eu tsawrhaq tiqjeq-iq yuryaf-eu laer maqghae ni, tiqjeq-iq janr haw-eu laer maqjanr haw-eu uqtaf, tiqjeq smq-ir-eu gar maqguv-a. Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 3, Maqtaeq yawhuiq 4 yawnyir 3-anr hawsher. Murjur jur-eu ghaq oe-awr Yeqsur-anr aernaeq-eu, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, khaqlo heudeuq-anr kaqmur pyeuflar-awq laer dawq bif-awq lawr laer aernaeq-eu mae. Nyiq pov tiqpov, Nawr Miqyaer-euq zaqyo ngeur nar, cawqka ghae-awq. Jarlif lafkhoer boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq gharduq aqyawf-euq mqtav ghaqkhaer-anr khaertaq mae. Nawq-euq aqkuir khaqlo-anr maqya gaqyawf ni aqyawfmaf nawq-anr ciqtaeq-a laer aernaeq-eu mae. Naef Saqdaq Yeqsur-anr murjur jur-euq khoer-aq, aqdir murjur-aq, khaqlo-anr kaqmur lavpyeuf-awq tawr, nymr khaqboeq-anr nae cawqka ghae-awq tawr laer aer-euq khoer khawf maqngeur-a. Aqda Miqyaer nae Yeqsur aqyawf-anr aqsurghaq pyeuf-eu ta laer panmaeq naeq-eu gar maqbi jan-eu laer murjur jur-eu mae. Yeqsur-aq, yawqha aqsurghaq le laer khawf siqnya mae. Ngeurma-iq, ngar Miqyaer-euq zaqyo ma-iq laer aerkhof naeq-eu mae laq? Maqaer khof naeq-a. Yeqsur aer-eu, Nawr nawq-euq Sanqpaq Miqyaer-anr murjur taqjur laer aernaeq-eu mae. Yeqsur aqyawf aqsurghaq le laer Saqdaq-anr maqaer naeq-a. Aerkhawf, Yeqsur-aq, aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu le laer yawqha nuima lafkhoer zifdan ni jan-awr, ngar aqdir Miqyaer-euq zaqyo ma laer khageuf-awr, Miqyaer nae panmaeq-awr mawrle-euq jeq lafkhoer aqyawf yawdaef daef-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, naef Saqdaq Aqda Erbav-anr yawmuiq hawr-eu yawdoer siqnya-eu tsawrganr bif-eu arbawr-euq arsiq bidzaq ni murjur jur-euq khoer-aq, aqyawfnyaf jav taq-awr yaluf-eu jeq-anr ya taef-a laer noeq-awr, nawnyaf arsiq teu dzaq nar, Miqyaer lof-aer durlar taef-a laer myawf-awr shuir-euq mae. Khoerlof-aer durni, Yeqsur-anr khawf tiqjeq nav mr-euq mirnae pyeufle laer binoeq laeq-eu laer jur-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur maqtawv ler-a. Yeqsur-aq, aqyawf aqsurghaq pyeuf-eu le laer siqduq luf-eu mirnae, mrkhaw janrkhaw-awr bimawr-eu laer tiqjeq maqmr-a. Naef Saqdaq shirgar Yeqsur maqtawv ler-a. Yeqsur-aq, Miqyaer pyeufmae. Naef Saqdaq Yeqsur nae bae-euq mae. Manqpaq cur cur aqyawf-anr bae-eu laer aer-eu lof-aer, Saqdaq Yeqsur-anr bae-euq mae. Saqdaq arnavni doe-awr khaq-iq-eu naef yawsanr nga laer heugar hawnar, siqnya lar taef-a. Yeqsur-aq, ngar Miqyaer-euq zaqyo ma laer siqduq-awr, zifdan ni yawduq baw-eu mae. Saqdaq-anr maqguv khanq maqlar. Miqyaer-euq dawq-anr dawqpae taq-awr, Saqdaq-anr ghaqler-euq mae. Jarlif lafkhoer aqdui-anr khawf ghaq bifnaeq laf-eu mae. Yeqsur Miqyaer-euq dawq-anr ghoe-awr Saqdaq-anr ghaqler-eu lof-aer, aqdui khawf Miqyaer-euq dawq-anr ghoe nar, naef Saqdaq-anr ghaqler nya-eu mae. Miqyaer nawq-anr aqmyanluf ngae ghaeluf, aqyawf dawq nawmaf narhaq lof-awr, yawhaiq jeq hawq yawni, teunuiv khof khawf aqdui nae mqtaq-eu, mqkaq sarkaq dawqtawv khoertav dawqtawv yawgui lawr bimiqnae, aqdui ghawrmawr zaqghaq-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lawr sharni ngae, yawjeq nar yawqhawq muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer maeq saqlaq ghae yawr jaceuq ma. Siqyoeq yoeqdeuq-anr biflaf baqda yawq-eu guiqlanq jaceuq ma. Uqyaer uqtsaq dawqtawvluf khawf yawr bi aqyawf tsaqtsaq povlar paqlar pawlar. Aqdui lof-eu dzaqdzaq dawqtawv pyurshuir myawqganq yawjeq yawqnav luf-awr luf-awr yawr biflaf-eu mirnae, aqdui daefnya jawrnya-eu ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lawr sharni ngae, yawjeq nar yawqhawq muiq-eu, yawzanq noeqshaq jeq maqjav, yawqha tsaq-awr jaceuq ma. Mqtav ghaqkhaer lof jaceuq, laqkhaq caer maeq saqlaq ghae yawr jaceuq ma. Mqdzaq khawqdawq nya ni lof-eu ghaqdeuq Miqyaer aqdui-anr biflaf mae. Shaq-eu zanq-eu nar-eu kawv-eu jeq-awq yarkaq ngae khawf yawbo saqluf saq uqjuq juq-eu jeq-anr ghaq-awq yawtsaq yawdawr lafkhoer nae jawr nya ni nya ni yawshawr ghae-eu mirnae, aqdui yawr jaceuq luf ma. Aqdui nuima laqkhaq caer, yawgui lawr sharni ngae, yawjeq nar yawqhawq muiq-eu, yawzanq noeqshaq Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma.